Impunzi muri rusange muri iyi minsi zibayeho nabi cyane kubera ko kugira ngo impunzi zibeho habaho hari ibihugu bitanga imfashanyo kugira ngo zibeho, hanyuma amakungu yose nk'uko mubizi imfashanyo zaramanutse benshi kuri 50%, abandi munsi ya 50%. Ubuzima bwazo bumeze nabi, mbere zisa naho zibagiwe. Icya kabiri, hari umutekano muke w'impunzi, umutekano muke mu bihugu zirimo, kubera ko nyinshi dusanga igihugu zahunze gifise uruhare muri uwo mutekano muke. Ariko kuri uwo mutekano muke umwihariko kuri Tanzania, aho impunzi ziri gukubitwa, ziri guhohoterwa, zimwe zikanicwa kugira ngo zitahanwe ku nguvu. Ibyo CBDHBK rikunze kubivuga cyane mu bufatanye n'inzego z'iperereza z'igihugu cy'u Burundi. Abayobozi bo mu nkambi za Tanzania bagiye bagaragaza uko gushaka kwirukana impunzi ku nguvu, kandi CBDHBK yabivuga bakerekana kumenga ntabwo ari byo. Ariko twaje no gusangamwo ukuboko kw'abakozi bahase, turabivuga bigeraho hase na isohoka mu gacerere itanga itangazo. Ariko CBDHBK iracakomeye kuvuga ngo amatangazo nagihagije, dukeneye ishyirwa mu bikorwa y'uko impunzi zubahirizwa umutekano wazo, kandi y'uko impunzi zirindwa ihohoterwa n'ivangura. Murakoze cyane. CBDHBK mu nshingano zayo ibya politike ntabwo ibimenya, nta nubwo ibijamwo. Yita ku buzima bw'impunzi ziri mu makambi, kandi hari igihe biza bikagongana n'ibyo mwari muvuze. Twe nka CBDHBK turi kuza gukurikiranira hafi icyo kibazo, kumva ko impunzi ziri Rusenda zahunze igihugu cyabo cy'u Burundi, hanyuma tutitaye ku migenderanire n'ubufatanye biri hagati y'igihugu cy'u Burundi n'igihugu cya Kongo, tukumva ko mu gatondo tuvyutse impunzi ziri mu ikambi ya Rusenda zisanga ikambi yabo iri hafi ku metero 100 canke 200 y'ikirindiro cy'igisirikare cy'u Burundi. CBDHBK aho yatabaza amakungu, kandi yatabaza ibihugu bifitanye imbibe na Kongo kugira ngo bakurikiranire hafi iki kibazo, kugira ngo ejo tutazosanga iyo kambi yafuswe, hanyuma CBDHBK rikaja mu byo kurega igihugu cya Kongo canke cy'u Burundi. Ntuzi ninde uzobibazwa, ari munsi tuvuze ngo nahase ibikurikiranire hafi, kubera hagati y'igihugu cya Kongo nahase umutekano w'izo mpunzi uri mu maboko yabo. Ibikurikirane hafi, amategeko mpuzamakungu ntabyemera, cyo ni kimwe. Icya kabiri, ntaho byigeze kuba kw'igihugu wahunze aricyo gicungira umutekano. Niba koko turacashakisha amakuru dusanze ari byo, twongeye gusemerera n'ijwi rirenga, dusaba hase, dusaba urwego rwa Afurika y'ubuseruko, dusaba ibi bihugu ko icyo kudakinira ko ari izo mpunzi ziri ku butaka bwa Kongo. Umutekano, ibihugu bahana imbibe, ibyo bakorana, ibyo ntibituraba nka CBDHBK. Ariko ikituraba ni ubuzima bw'izo mpunzi ziri muri Kongo, zishobora kwisanga mu maboko y'abasirikare b'igihugu cy'u Burundi bahunze. Ivyindeho n'inyigisho CBDHBK nabyo imaze igihe ikora amatohoza mu bibera muri Tanzania. Ubundi mu impunzi yemerewe harimo no kwiga, ariko amashure impunzi zo muri Tanzania ziri ko zirigiramwo ateye agahinda. Mu mwaka wa 2024 ntabwo ari amashuri ahuye n'igihe tugezemo. Iyo bayaranahari nayo
uyu munsi tuvugana twagaragaje muri CBDH bikari mu raporo yacu ko Tanzania yihaye ububasha bwo gufunga amashuri y'impunzi z'abarundi zonyene. Ayo yafunzwe twarabyerekanye cyababaje, twasanze hari hagaragara n'ukuboko kw'abakozi ba HCR, turasemerera HCR irasohora itangazo. CBDH bikari iravuga ngo itangazo gusa ntabwo rihagije, nibashire mu bikorwa mu burenganzira zemerewe harimo kwiga kw'abana b'impunzi. Niba koko imfashanyo yogabanuka reka igabanuke kuri bose, ariko ntibabuzwe kwiga hahisha inyuma ibanga rivuga ngo nibatahe kandi batubwira ngo gutaha mu bushake bw'impunzi. Byerekeye amagara y'abantu, muri raporo CBDH bikari yasohoye amagara y'abantu amerewe nabi, nayo hari ingingo zibiri zitera ubwoba. Kimwe, nta miti hari, nta miti yo kwita ku mpunzi, nta n'abaganga babifitiye ubumenyi bahabwa cyane. Ariko igiteye ubwoba n'abantu bafise bya bindi twita ngo indwara zidakira batitabwaho, bigatuma ubuzima bubi cyane mu nkambi y'impunzi. Ikindi giteye ubwoba ni abana bavuka kuri abo babyeyi bafite ibyo bibazo, bakavukira mu bihe bibi, bagapfa bakiri bato, bapfa ku munsi mu mpunzi. Murakoze.